Salem along sang piperek ajok rat kachesong thurpak. MS Koilamati LAMPS chunbang Mohon Sing Teron arloso alam ki keklang. Silawar Raikom English High School along lo kecharli aputhak cheroktok amei lapen karcho ajaime kedengpon. Isi birta keme arju-ik tha. Institute of Hotel Management, IHM along men kachethapdunthuji aphan arni kepabathu. Karbi Anglong Tourism asaikam lapen District Administration ahin pen chepatirpi ponsi akejoi pen ningkan kethom aphan Institute of Hotel Management Guwahati along Bachelor of Science, Hospitality and Hotel Management 2023 pen 2026 apharman kecharlidun longji aphan varsai keme vanpilo. Ning kehang riso ejang atum Karbi Anglong Tourism asaikam asai hem along an Vosik niphai sirkep arni aphrang humri dam pen methang amen kachejokdunji aphansi pachinilo. Angton alam kachini pameji aphan labangso anumber along humri iknon. 81338 77787, kalitangte 9085276837. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Vosik niphai nerkep arni Phuloni constituency kaparlo Tarabasa LAMPS along menmen chairman, secretary lapen klembang atum angbong kachingvai kedokok ajok sang pipon longledetlo. Bangso ajok rat atum thurpaksi hur pachodotsi hangjo hanghaisi thekpon longlo. Bangso alam arjulongsi pherangke atum adim aklong humri damsi ahok alamthe endamlo. Bangso ahut LAMPS klembang atum pen kepachinipon ateng ke LAMPS along sang kave kali. Ladak klembang atum angbong kachingvai kedokok ajoksi sang pipon longledet pusi thanpon. Lapen kemesen aphansi nelitum klemponji, lapen pini meeting kedo abangke lapulo nelitum asapso emergency talk kedo ajoine nelitum pini sang kipi abang stop chek lalo, lasi nelitum ta isi abangke, notice mane henghedet pini sang piji pu laso, sang pipelo pu laso notice keheng he ajoinesi kisuman, ration card holder kedo atum abangke aning kepoi ponlo. Lasi the thangthe lata halatum nelitum ta kachini tong thekthe apotsi nelitum lasi la ration card holder kedo atum aphan sami nelitum ako non, piloma mane isi diya chohang ponlo, penap pen abangke continuous kipi pusi nelitum abangke dak pini abangke chingvai pini. Nelitum ta kechokche abangke apor kadure pen ajok tongsekot kepachini alo tarnangji apotlo. Bonta ketong thekthe apot rat aphan diya chohangpon. Nelitum kechokche ajoksi rat atum sitame aduk nangdodun nangkoklo. Lasi pini pen abangke pardun ron pen sang pipon thupo, ning bidam nangnelo pusi Tarabasa LAMPS dunmaiphu pen pachinipon. Lapen kemesen aphansi nelitum klemponji, lapen pini meeting kedo abangke lapulo nelitum asapso emergency talk kedo ajoine nelitum pini sang kipi abang stop chek lalo, lasi nelitum ta isi abangke, notice mane henghedet pini sang piji pu laso, sang pipelo pu laso notice keheng he ajoinesi kisuman, ration card holder kedo atum abangke aning kepoi pon. Tangte labang staff pen nep nep te kata choklo. Athema lake secretary aphanta, okor secretary aphanta neplo. Athe dak sang in charge do, fishery in charge do, gari in charge do, LAMPS along in charge do rep mati. Laso LAMPS in charge along kopi apotsi la sang van van ahut kopi apotsi latum chelangdun-edetlo. Athe secretary inutvet dak, sang nangthon tongpo, gari van ni 18 saka vanpo, sang hoitu adha do ipom jani tine. Hala staff thor dak chelangdun-edet ke. Athe mo rat atum nangpi ke ave, sang avedetlo. Bang hori ni bak pi pon ke bak ni bang avedet titi. Ke lason lo pulo tangte nelitum rat atum ke non ke itum hui side, itum kelang arat nangse ke non rat atum ke nge akesung lo. Kadokave anda sang tu ke pina ma. Ide tin mane pila ya, nini lo ke pitang bang hori ni mane dam dam ya. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar Vophong Asar arong amekar Mohon Sing Teron MS Koilamati LAMPS along secretary arpu dokok pu amat tangka pen penang an arloso atum aphan meklangno mate kacholangrem dolo. Bonta non aphi an abangke ang ang kilit ajok lam keklangroklo. Laso pen Koilamati ahavar along hur chodut anpinlo. Pirthe athak alam ke kethenei pulote tangka longle lapen arloso alam ke henlo. Lason thom alam ke pen ajok penang an atum donrap hem isi rong isi jirpi jirpo atum along kachehingno lapen kachelangselet dokok titi. Mohon Singh Teron ke komatlo pulote alangli ke inut MS Koilamati LAMPS Secretary arpu keklem pining an ningkan 18 sose plengtanglo. Lapen inut apiso Doloi lapen asomar bangkethom, pinsomar banghini lapen arloso inut. Lapen alangli inut kethekser abangphu komane keduk kesung kepho ahut penang an rat atum aphan kerap kipidunbom abangphulo. Bonta non arloso alam ke keklangrok ke kedamtang ko-an aningkan pen loneta lason joijoi pen methang apiso aso dodong aphi ta bang apiso aphan tangka pen kebai tangka pipo arloso aphan cholangrempo lapuson alam ke kedo ke lam pini kalilo. Bonta non abang ke ahok ahak alam klangham anpinlo. Inut Junior Teron achor aphan apinan abang Kerala sai kachongdat damjui aphi hem abang kave thekdet asoi keme cho-ensi arloso aphan kedamtang Therepo chiklo malom pen inut Lika Teronpi aphan therlo. Nangli halaso arloso aphan nangarju pitha pusi aphong aphong parju toilo. Aphi ke kopi koson pen lone ahok ahak phone pen chingkisi ajo apor porphai 11 apor malom mate mek kejang apor damjoipo cholangremdet titik pusi kesung kephovek arloso ahin pen chethanpon. Daku tongsi hala Mohon tongsi nangli long da jabardast ma nangli bang tong pini dun sa than. Neli ke jabardast ke chohang he. Daku jabardast. Kecheng melam than li. Jabardast kalilo, ani jesi vangi vangi pore. Long ke neli ta kechok ke dokoklo laso. Te la thiriki nang-ik pa hu than he. Thiriki ta nangpulo hala pu, pini na vangi de vangi. Phere nangne pusi nephan nangpu de. Thiriki hem habe he nangpu lapuson do kadi. Do. Nangluchok long ke neli ta kechok chedokok masi, chingkidundetlo, chetongdundetlo. Neli ke Kerala he damjuipo charge longdetlo, aphi an abang ke la Dora rong sor atum Dora an papuri long ke nephan phone nang call lo. Manui bang dan ning jangje lo hem phone nangchecall lo. Ta details alam first nephan thanthe. Ansi aphi alangphan ne phone chingki arloso aphan la ne hem sor si ne ko nephan details nangchethanlo. Lason la komantu achiklo komantu atarik la. Nephan nangkethan ke kachingki mentu pen ne labang chinide. La nangliphan birta nangchipi he. Neliphan birta nangchipi abang laso chiklo lo. Hopta isi aphrang lo nephan nangchipi. Aphi kedamtang adu achiklo malom aphong ke-ongthu ong ajoine rat atum nep longcheklo. Laso aphi Vophong asar arong asar along kesung kephovek ahem atum rong asar Raj Teron along lam kedokoklo nang ingsai pivek nangji pu alam rong asar mekar do-an aron ateng pen ingsai ponsi adai kedo atum aphan ingsai ponlo. Bonta ot langno kachomathavek abangphu Mohon Singh Teron ke hem pen kajui amat ingsai longlereklo. Prapjin pen Chinthong Ronghang amei along nep ingnangsi ingsai ponvekpo rong asor atum anta non amat ribomlang pusi thanpon. Nelitum abang ke labangso aputhak abang ke nelitum choningri choninglak po KSA atum aphan, lasi alangliphan jongsi longlok. Upai kebi pen jongsi longlok pulo tangte nelitum puthot methang arong along, puthot Chinthong Ronghang amei nelitum chingrum si bangso chatai along alangliphan mesen ahok pen kangsai nelitum piponpo. Lapen hapu kesung kephovek abangpi kipu ke LAMPS secretary arpu pen pasunvek nangpo lapen nep ingnang serak nangpo pusi sodak pen ningjepon. Anke neli ahin pen ke alangliphan ke akam la nangsang kevan akam ahin anta pachi-o nangpo. Alangli ajoine si non nelitum hem isi ta kehingno-ilo lapen neli hem asor pen ta kachekak. Nelitum ahem arit nangkepridunlo. Lasi alangliphan ke ingsaivek nangpo. Neli ke pisi pulang, ke rat atum pensi alang keklem kedam kechokche apot ke rat atum pensi bang ne cheklo. Amatsi nelitum ke chechinine si mang hipong asam. Bonsitame non aphi an abang ke alam ke ahokdet amatsi nelitum neli ahin pen than aphi. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 8 arni Langhin constituency kaparlo Selavor Raikom High School along KSA Selavor aro pen chepatirpi ponsi lo kecharli aputhak cheroktok amei lapen karcho ajai me kedengpon. Bangso along jasemet non hetjong ingdeng 10 mate HSLC lapen 12 angdeng asatlang angthek along ke-un tang lo kecharli amumar atum aphansi archo ponlo. Labangso amei along alohi aman pen KSA tiripi ameiphu Samson Teron, CCAJS Ajai Rongchehon, Diphu District Committee ameiphu Sona Singh Rongpi, Howraghat ameiphu Rameswar Terang lapen thanbang pen kechenglok ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen koson pensi lo kecharli ahin kepaprangdun thekjima pu haihui chethan chimungpon pen mei ingsamjin pen pachunpon. Ning atengkan ladak Selabar ahavar along pusitame isi ning arong meme ariso ejang atum vangbomlo. Lasi Karbi akhei aphan longri kacheraiji aphan ariso ejang atum pini arni, kedamtang aningkan pente pini arni abang, pining asengkan abangsi matric lapen higher secondary kepass abangphu abangphi pusitame ke-ong asonsi thekdam longlo. Kedamtang aningkan 2021-22 aningkan along abangke, ladak kepass abangphu abangphi jum-o. Sitame halaso aningkan malom pen ilitum, 21-22 lahai aningkan malom pen ilitum Karbi Lo Charli Asong atum pen ladak Selabar ahavar along pusitame, toklang cherok tok amei labangso apado pen ajok dak, rong arat atum pen, sarpi sarpo atum pen chingki chethan pen, halabangso nelitum kachingki chethan ateng pensi ladak arong arat atum pusitame, methang methang ahem osomar aphan kachethan kachimum pen osomar atum ta kachepabor-i pen pining aningkan abangke dak, matric lapen HS asatlang abangke mesen pensi thekponlonglo pusi. Pining asengkan matric lapen higher secondary ke-un atum aphan nelitum karcho amei padoponlo. Si labangso amei along nelitum Central Committee atum meiphu pen chenglok nelitum penang an, Central Committee pen chetongdunlo. Si laso along penang labangso arong along penang, bang 35 sose higher secondary pen matric asatlang ke-un atum aphan nelitum archopon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Chokihola Police Station keparlo Dokhora Bey arong amekar Sonjoy Bey arta ningkan 36 kedamtang Vosik niphai 8 ajo porphai 12 apor malom amena sa biri ajo ni mathengpi arong along apran che-endet pusi birta longpon. Khoya Sing Bey lapen Phul Hansepi atum asopo karlitang Sonjoy Bey kedamtang Vosik niphai 8 ajo apor hem isi chinidundepin lapen rong isi hem isi kachebohong avepin pen amena biri along amat apran che-endet. Achor Thui-et Ingtipi lapen asopo Dinesh Bey arta ningkan 8 lapen asopi akibi Birtika Beypi arta ningkan 2 aphan che-otekangsi sining hemreng me dunjuilo. Lapen Chokihola thana atum arjudun longsi tongsekot pen adim along an paledunsi aron ateng pen cheparidengponsi postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along an pondetlo. Party ok an chodun ling amat neli abangke hem nangpu nangbejoilo. Nangbejoi amat abangke neli ke hisap che-endetlo, kaike neli chevangver. Anve ta bata hini thom ta neli nangchevangvang. Bos tangke tove abangke vangvedetlo, kopi puson ne lasonji pu alam chininedetlo, neli abang neli mek yanglotlo. Amat ke todap thurlo, thurlo, thur ingting rim pensi kethur, sarbura thur daprang ma neli ta sapi ne danglo, sayu nang sarbura pulo. Amat abang exercise kevang atum vanglo. Amat ke inilo. Ha sa jo alongsi ke jangham ko matong ke janghamlo ne pulo. Amat ke neli abang ke pulo. Ne mani mana si itum aphan nangpaphusai isi nangpajangham ma pima pajalo, lasi neli osomar aphan an neli chingthur damlo. Dak ta neli vanglo. Ili hem, ahem prekjamlo pusi neli nangchingthurlo, opo, thurnoi, hai itum ha bari kejaho, komatong janghamlo ne, thurnoi, chelang damlo nang pusi neli pulo. Anke ha neli sopo kebi aphan ta dak mama de chingthurlo, anke lang nelo. Ha Bengali lo pe, ini iksi janghamlo pulo, anke neli ketang ta pir phar si budik si detlo. 7 baji pen alangli ha konat tong dam ne, 7 baji vanglo. 7 baji pen vanglo, an choraplo, junraplo. Laso an chodet jundet pen, hadak hempi ta damlang. So hempi damdet pen kebe kechevang ahutlo amat inilo. Amek ta jangje, laso dak kehelat kehelat. Amek janglongle pinsi alang lang chinglu damlang. Sarpi phang-ok ong pusi lang chinglu dam. Ma laso lang chinglu dam amat. Amat neli ta pisi kevang verek ma laho pu. Neli ning dori kamang ke. Kechelangdun amat osomar banghini ta pati kangchom. Amat neli ta la-an mon kora dundedetlo. Amat ke dun lang thekthedetlo. Amat ke neli ta neli mek chejang damlolo. Amat ke pidapsi ako, pidap ta thur therek la neli ni si nangkangthur jo. Ansi neli karjulo. an lo. Lasi kesung kephovek ahem atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong keja atum ta kangjinso pen cherapdun tha pusi choningri pon. Thithe ko lapuson pine mane pen kachebohong chingchek. Ave, thangta ave, chebohong chingchek ta arjudunde. Atumi adap ako kene tractor pen pabaidet nangpo, kutha tuli pabaidet nangpo si adap ko damlo. Damlo, anke bai belang. Ako chedamthu. Ako chedamthu pen bai belang. Ako arni sam chedamthu. Tip thom kedam ansi bai elo pu nangthan. An la anchotlo nelitum puso so chingki long ke. Tove ke neli hem vangvedetlo, chingki mo vedetlo. Pine lapuson hor arakti pensi, pine lapuson kali. Kali, chinidunde. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Socheng Dhenta constituency keparlo pon Thedong polling station angkang along local committee ahin pen patirpi ponsi kedamtang Vosik niphai nerkep arni Thedong English LP School along ingdeng kep lapen ingdeng krehini asatlang kachepa-undun amumar atum aphan karcho ajaimek kapaman pon. Bangso karcho amei along Ronsing Teron pen mei chari ponsi mei along Bilison Hanse pensi mei kepha lamthe pachini pon. Bangso karcho pon amei along HSLC ke-undun bang 13 lapen HS ke-undun bang 13 kadokave bang 26 lo kecharli amumar atum aphan archo pon. Bangso karcho pon amei along aluhi aman pen kachetongdun Socheng Dhenta constituency VLCC chairman Kamsing Bey, thanbang Sarmen Hanse, thanbang Robinson Hanse atum pen anparta rong asar atum lapen rat asai klembang atum chetongdun pen bangso karcho amei ingsamjin pen pachun pon. Lapen ning thelo kevangjilang aningkan an sitame lapuson athaksi, lapuson program bipon thusi ansose pangdang ponpo pusi ning thelo. Lapen te ako ladak pen neli kachiningri kangtung abangke pini ladak matric lapen higher secondary kepass tang penang an bong mumar atum do, matric pen bang 13 lapen higher secondary pen bang 13, kadokave bang 26 do. Labangso inglong ahavar along aphrang pen langdamlo pulo tangte penang henlo matric lapen higher secondary kepass ke-ong-e. Lasi ning thelo alanglitum pen ajoksi labangso ahavar ansose pachingthur ponpo pusi. Ajaimek kedeng pon lake, pini dak kaprek kaprek alohi kepha pon do, seta lake isi political amei lapu kali, bonta me jasemet pet lo kacharli anatthu kepaphrang ponji aphansi chethan chimumlo. Lasi nelitum ahin pen dak lo thanbang atum aphan tame nelitum pha ponlo, lapen thekser thekser lo kacharli atum aphan nelitum pha ponlo. Lasi pini nelitum karcho pon lake HSLC kepass lapen ke anparta me HS kepass atum aphan kadokave bang 26 atum aphan nelitum archo pon-iklo. Rong Higher Secondary. Division ke? Division ke? First division. Nanglitum ahavar along lapuson nanglitum aphan nangkarcho pon. Laso aputhak pilo pupo? Kopi akero pipo? Choro lason karcho pon thek apot. Oh. Non kevangjilang nanglitum aphi mumar atum kecharli aphan kopilo pupo ke? News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.